29 January do sé jégí so sémpin yakan galko gégéilang no Asin Itom YouTube channel dé 90,000 ké idak pisot hekkang émna nolum aiman khobor ko bika. Ako sé jégí sokké sémpin galgungko gégéla ako silo sin nolum aiman duitangko aiman khobor ko bipé émna médung, émna méyéka silo nolu kolopé ainé khobor ko bipé émna méla dung. To silokké sé video sém start marapé ngo Pranjal Pegu Asin Itom YouTube channel 2 sopé ako appíngém lékoda kumríksudung. Orké guys, silokké ainé khobor bani dé hoise, ngok Asin Itom YouTube channel appíng tala dungai édílo aiyékun, édílo aiyékun émna. To finally ngokké édílo aiyékun, odok date dém mail, Google é mail takbong. Odok aro eta ainé khobor dé hoise ngok supak anupé khulinam Asin Itom YouTube channel 2 sé sin silokolokké monetize kabong, mane silokolokké poisangé aiyébong. To ajjoko mépodak, poisang YouTube dok apir pini ko pamílo édém dugola video sido ko bonai ladak. To émpila aipé sin sé mépon, odokké ngok YouTube channel dé édílo Asin Itom sé édílo aiyékun ba édílokké video bilaiyékun édém lumao dapé ngo kapidak do hekkan émna guri guri la tani tadda kapidak do édémpé hekpanam pikanam, to édémpak ngo silo lupoyé. Odokké édé heknam first karon dé hoise ngo aipé ajjo:jon agomké mitpan sula duda, émpila first dém sin mitpan supak émna ngo screenshot mari gela ngo mobile sula tai. To édém ngo bisu bimílo sékai ajonar mé ba sékai bipamanam tani mé bitosong. To édémpé bidak do ngok password dé leak pakkang. Leak dak do supak 11 jon ko, 11 joniya team ko ngok YouTube channel dém login na létak. Amik mobile login na mane 11 joniya party ko login na létak 11ta mobile kolo. To édém lalat kumé iman easy nohoi, kintu finally, try la dudak dudak pisot, Google é malo message tak, mail tak, ngok 29 January do channel dé hack kang, odokké édém aiku, édém 29 January do Asin Itom YouTube channel dé hack kang édém appíngé kinna dung, odokké édém aiyéku apune 25 December sopak. 25 December dopé aiyéku mane supak lo supak sin 8 ma 9 ma ko bulu duda. To 25 December dopé ngo video bilamayé, émdaggom asin sé aipé mépon ngo channel dém je paiku, karon 1 lakh ikiram ikiram dong 90,000 ko par kang apé subscriber. To émdaggom je ngo December maraggom je ngo channel dém je palaiyéku dé ngo aipé mépon, karon kapila rogé dé dune supak sin 11ta mobile kolo login na dung, mane ngo Google Gmail account dé 11ta mobile kolo login na létak bulu, kintu YouTube channel phalor pora two step verification émna korung, two step verification dokki bulu sompurnobhabe lapak lama pidung aru channel dém delete lama pidung. Émdaggom bulu private la lépak to, mane YouTube do lenma pilétak, holeu 25 December tokké ngo channel dém sompurno paiku émna 100% guarantee bidubo nolum. Édémpé 25 December lédu tokké pa nolum ainé ainé video ém biyéku, aru 25 December agot dok, 25 December amarak, 25 December adak agot appíng so ngo okko mila duin émpila sé Asin Itom 2 so sin ainé ainé pura dhamaka video ém bila dui aru short movie ainé ainé yirkan yirkan short movie ém sin biyé. Émpila agotké Asin Itom YouTube channel dém kapé karakaji, édémpé sé Asin Itom 2 sém sin kabilangka émna lupa lukdung. Aru supak lopé jodi video sém kanggela sékai jodi channel sém subscribe madamílo lomdanla subscribe téka émna ngo sogingki kumpadung.